Don't look at me. Don't look. Why you look at me? Otherwise, say, I'm handsome or what? Kardom don marli atum, kosonlo mephun phan lang di, kadokave ta ha. Karbi Entertainers atum puthot video keshoot ho, lasi behind the scene langdun nang de ho ilitum ke. One, two, three, action. Aku bang thik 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 thok. Lasi pukul dia. Hello. Choklo, choklo. Hey, chokchilang, chokchilang. Hey, chokchilang, chokchilang. Hey, chokchilang, chokchilang. Rik, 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 der ong chalo. Two, three. Jago. So you. There is no finish line. Ase kethe banali. Bonglong Teron. So, ase kethe ban. Bonglong Teron, iyo ron dala. Itum Diphu pen. Ya, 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 ya. Life insurance. Ya, ya. Life insurance. Ya. Ya, Bijen mau. Bijen. Bonglong Teron. Senior e pu itu no. Puno. Puno. Action. Bonglong Teron, you are under arrest. Itum AID pen. Niki keklem lo. Kare, lang dei, lang, lang dei. AID pen. Asia jutha, Asia jutha. Chaklo. Nichu pasar po ave ma? Ave. Oh. Ala ke kaprek. One, two, three, action. Doni chekhang on ta. Nang lang no na. Don't look at me. Don't look. Why you look at me? Otherwise, say, I'm handsome or what? Isi mathalang, tur dak ma. Kena makan. So ini ketu ma. Kali la, la, aku kena cut di. Nang cut dak anu tadi. Kan. Halang. Dak yo, shoot nang enon le. Aso Tissopi Entertain le ho, bag nangpilok mang panghor nang re. You are under, go, go. Go. Aku pernah. Murder longle. Murder longle ke buba. Murder longle ke. Hai ong lo, hai ong lo. Hai ong lo, bang, ne, hai ong lo. Here it is, do mati ka. Respect lo, basa nani. Eh, koson lo nang chini ke? Nema doctor nang lo. Nema nang lo doctor. Nema nang lo doctor. According to my 50 years experience. Experience. Yes, no, experience. Experience. According to my 50 years experience. Experience. Action. Boss, according to my survey. Alah, survey. Research. Research. Research center. According to my survey. Three. Action. Boss, according to my research, laso pipe ke mane murder le bot. Ha? Koson nang chini ke? Nang ma doctor ne lo. Chok lo nang chini ke. Chok lo ta, chok lo, chok lo. Chok lo la le. Ham buka juga ho. Mana kimi ke doctor nang mane lo? Ah, doctor nang mane. Action. Boss, according to my survey. According to my research. Koson nang chini ke? Doctor ne mana lo. According to my 50 years experience. Experience. An kechopo non ke. Oh, han. An chopo lo. Short answer lo ma, nali ma. Oh, ano, ano. Oh, ano to. An cho-et jat-et pen non ke ako shooting pangcheng thulo. Pala pu shooting bomlo. Latum ke sang. Lapen samlong dialogue lo de. Ready? Non ke. Oni ram ta bolo. Ke la de. Okay, so si ma. Oni ram ta. Oni chiru iye re. Oni ram ta. Wow! Anke next film yang te. Oni ram ta. Neke kan, neke kan, neke kan, neke kan. Kali lo. Lang lo. Bike aphan bang murder kangdet ho. According to Mati. Oi, ve kadap di. Lasi latum investigation po. Hele ke pu anu. Nang dalo. Pini, pini. Tangte pini a-vlogs ke la-an helo de, don marli atum. Lasi nanglitum jongsi laso video langmesen pulo tangte like pik tha, lapen ke share share ik tha. Lapen nanglitum jongsi Sem Vlog channel aphan subscribe ponpelang pulo tangte ke subscribe ponji aphansi choningri iklo. Tangte kevangjilang a-video along le puthot chetong thulonang. Lasi kedo-an aphan ta dobe thakme de ho.